June talni tini chitham shalmari chashalo 9 halahali Ashrambari RC constituency by khobjagnai Ashrambari bisibo juda juda bodolya kare khung sara dog chi chukuni khorok bara chi dog voter TIPRA Mothani bana romfaika tei borokno lamsugoi haka 9 halahali Ashrambari RC constituency ni MDC Prasmit deborma hambai ang tini belage tongthokjak tini 9 halahali Ashrambari TDC constituency ni Ashrambari village committee ni 169 family ni 516 voter BJP tei CPIM party yakaroi sini TIPRA Mothao phaisok paika ang tini baithang bubagrani khoroksa sengkra gungoi te mo 9 halal Ashrambari ni MDC ngoi ang tin brong no lamsogo belage hambai ang tini brong no mane belage khatung khaja tamni kai thanai je sini TDC ni election no mo bisiwo khub komput mangkha TIPRA Mothao tini ni yagulo tini je family phaika ni family yagulo phainai village committee ni je election no sung kha khayo mo Ashrambari bisiwo sung uncontested no sungra apply na hinai tini ang kha khayo abon bagai je phainai rongno belai ke hambai marika mo joro tongsani no borok ya prisemani bagai borok bujikha borok bai kok sai saimaka BJP party khaibo borok sawo kuno লাভ করিখা CPIM hai party khaibo kuno লাভ করিখা karon hangkai 2021 bo mo Ashrambari hal-haliwo TIPRA Mothao kaplayungo 2023 bo TIPRA Mothao kaplayungo hai no hai 2026 bo TIPRA Mothao kaplayingkha amo hinoi borok bujikha je sing BJP ei CPIM party o tongai kuno লাভ করিখা hinai sawo abon bagai borok tini chini bobagrani thanchani mariwo tei TIPRA Mothao bodolo phaiha paikya abon bagai belai ke hambai mariwo belai ke lamsogo TIPRA Mothao ni pokko theke TIPRA Mothao ni ngoi te ang sakbai thani ngoi je phaine rongno ang belai ke hamjagoi bono lamsogo gaite ani logi tongo chini khwai zonal development committee ni chairman chini borong gonang ata bisu chini khwai TWF ni district president chini borong gonang jog madam binamala tei chini mo amsayo je tini ni je joining soba je khlaijangmani abo ke boya chini borong gonang chini mama ojit bini tuidolmani bising tuino tini mo joining sobangka abon bagai bono belai ke hambai mariwo tei abono sanamusungo tabukbo je TDC area o tongoi je kubuni party bodol khai tongnai rok ang bong thani konjani musungo norok saimano chini TDC area o sung tamni bagai fight khlailai tong tamni bagai choba khlailai tong abo o choba ni khorang tisai mane ekmatro phang gai TIPRA Mothao bodol no national party hai party o tongoi sung kun dino chini ADC area no development khanan bagai sung kok saimia abon bagai tak bosini thanchan mario phayako chin TIPRA Mothao bodolo phayako angbong no konjani musungo jora tak botongko thaidi sing palbak sakai chini ADC area ni je manthai je chini TIPRA sani manthai abono palkai salai daktino tubulai nei angko kusana musungo asuk saino jotona hambai khulumbai Puila no khulungkan no rojatana no chini omohana mediclinigo bo doctor phayo nai phai rongo tini sawano chini uro phayo child specialist doctor ENT specialist doctor general surgeon doctor gynecologist doctor neuropsychiatric doctor general medicine doctor tei pain relieving doctor robo phai nai phayo hingke no rodak dak tile jakaroi chini mohana mediclinigo phayo naijak phaimano tei chirai rok lumkha kuchukha saimia rokha amani bagabano rok naijak phaimano tei norok je kono operation khaina musungkha kidney o pathor ungkha dolbadar pathor ungkha amani bangmano rok naijak phaimano te chini okra sakra horo thumaya saimia nungmaya sori ayukmayu kosto ungjago amani bangmano rok doctor be phayoi kurungoi kahamke naijak thangmano belaino doctor kaham tei chini buri rok je kono problem ungkha somosya ungkha buri doctor be phayoi norok kurungoi naijak thangmano engka amon sanamu sunga ang okok duk number buri jak tongo okok duk number norok booking khayoi online tui ticket khayoi mung chuyoi naijak phaimano ang asno sanamu sungo chini mohana mediclinic ko phayoi dakti phayoi naijak phaibedi amsungna jatnona hambai